Carita sampun diurian. Inggih. Né mangkin caritayang ri sasampuné I Nyoman punika wénten ring purian. Sang Prabu Lintang Asih. Sasampuné I Nyoman wénten irika ring purian, makadi linggih Ida Sang Prabu banget sayang ring ipun I Nyoman. Maparab Jaya Prana. Nuli né mangkin kawéhin adan antuk linggih Ida Sang Prabu tan ja wénten lian, Dané Nyoman Jaya Prana. Tuhu goban. Yani bangki. Yan pradéné raosang buat goba rupan dané I Nyoman Jaya Prana, Déwa Ratu. Bagus apekik dané Nyoman. Bagus tan ada nandingin. Yan pradéné tuturang buat kabagusan I Nyoman Jaya Prana, sabetening akasa saduring pertiwiné nénten wénten sesaehnyané. Asing atung nudut kayu. Wantah mawit saking kaluihan kabagusan I Nyoman Jayaprana, nika sané dados jalaran asing-asing sang sané nyundukang, sané ngantenang jeg teka guduh paling kadudut tekéning dané Nyoman. Sakancaning bajang-bajang Napi malih sakancan dané, sakancan bajang-bajangé sané nyundukang kabagusan dané Nyoman. Nah. Pada linglung ngaturin paling. Sakancan bajang-bajang ané nyundukang buat kabagusan dané Nyoman Jayaprana. Jeg teka prajani pada bingung buduh paling tekéning I Nyoman. Nah. Pada ibu bani manyihnakang raga. Tan péndah waluyannya balangé katipatin jeg pada magrudug krasak-krusuk. Buina bajang-bajangé totonan bani ngenehang raga, nyinahang déwéknyané demen tekéning I Nyoman. Anaké agung ngandika Inggih. Né mangkin panegang titiang nyaritayang buat kabagusan I Nyoman Jayaprana. Né mangkin lanturang ngaturang Ida Sang Prabu ngruntuhang pangandika. Jaya Prana. Maka kawin. Yan mungguing daging pangandikan Ida Sang Prabu Maka tedung jagat Kaliangeté, duh, né ké cai Nyoman Jayaprana dong tegarang, cai mawirama. Arjuna wiwaha paca. Sakéwala yén cai Nyoman Jayaprana mawirama, da ditu di pustaka suciné Arjuna Wiwahané totonan lautang wacén ban cai Nyoman. Duk Arjuna né kapigu. Yan pustaka suci Arjuna Wiwahané ento wacén ban cai Nyoman, sing kodag melahné rikalané kagoda olih sakancan widyadariné. Matapa di Indrakila. Melah pesan satwayang ban cai Nyoman, rikala Sang Arjuna kagoda olih wateking dedariné, duk Ida matapa di Gunung Indrakilané. Lintang becik. Daweg dedariné ngudu. Sing kodag melah satwané totonan, rikala Sang Arjunané kaiterin kagoda ban dedariné ané jegég-jegég uli ditu di suarga. Makidung laut nyatuaya. Sakéwala pang cai nyén ento ané mawirama, kéto masih pang cai ento ané negesin, ané masanin totonan Nyoman. Buka duara ada nyaminé. Rikala I Nyoman Jayaprana mawirama mih suarannyané, ten wénten sané sida matetanding, ten wénten punika sané nyaihin. Suarannyané manis alon. Dong Déwa Ratu Agung, tulia sunariné kaampuhang antuk anginé ngasirsir, dahating banban alus pamunyin danéné. Anak agung né mangrungu. Mapuara raris Ida Sang Prabu makatedung jagat Kalianget, banget Ida kaulangunan miarsayang I Nyoman mawirama. Iya Jaya Prana nerangang. Sawiréh dahating lengut pangus antuk Dané Nyoman punika masanin daging wiramannyané. Alus manis tuhu nira nika rupa. Kaliwat pesan luih suaran cainé Nyoman mawirama, tekiané ngranayang banget manira kaulangunan pesan.